Cengiz Dağcınıñ yüz yıllığı, qırımtatar nesirci ve şair bugün yüz yılını tolduracaq edi. Türk tilinde yaza edi, amma özü Türkiyede iç bir vaqıt olmadı. Amma buña baqmadan, anda o belli edebiyatçılar sırasına kirdi. Tafsilâtlıca nevbetteki levhamızda. Türk dünyasına köpür, böyle Cengiz Dağcığa onıñ mühlisleri dey edi. Londra şeerinde yaşağan türk tilinden yazğan qırımtatar yazıcısı. Türk dünyasınıñ büyüklerindendir. Dil bayrağımızı Avropada dalğalandıran insandır. Kendi çile çekip kitaba dönüşmüştür. Cengiz Dağcı 1919 senesi martnıñ doquzında Yalta civarındaki Gurzuf köyünde doğdı. O, Ekinci cian cenkniñ iştirakçisi oldı. 1946 senesi Londonğa kelip yerleşe. Bu yerde ömürniñ soñunace yaşadı. O yazğan roman esasında qırımtatar zabitiniñ taqdiri aqqında ikâye etken Qırımlı adlı film çıqarıldı. O, Avropada, Türkiyede belli edi, Qırımda da unutılmadı. Ölecekke yaqın vatanında musulmanca defn etilmesini istegen edi. Naaşı tuvğan yerlerde, Yalta yanında defn olundı. Cengiz vatana döndü. Dal aradı konmaya, kanadı kana döndü. Merhaba gelin kaya, Cengiz vatana döndü. Gurbeti yol eyledi, dikeni gül eyledi, acıyı bal eyledi, Cengiz vatana döndü. Felek ile savaştı, nice engeller aştı. Sonunda kitaplaştı, Cengiz vatana döndü. Deyin Kont Şeremete, o uğursuz lanete. Bindi bir cansız ata, Cengiz vatana döndü. Ankara şeerinde Cengiz Dağcınıñ doğğanıñ yüz yıllığı munasebeti ile bir konferentsiya ötkerildi. Sovyet topraqlarından kanaat önderleri, liderler, entelektüeller, milliy qahramanlar maalesef topraqlarımıza alınmamıştı. Tabii farklı bir dünyadayız, farklı bir Türkiye'deyiz. Biz bu konulara eskisinden çok daha fazla önem veriyoruz. Konferentsiyanıñ hususiyeti ilmiy-maarif oldı, studentler Cengiz Dağcınıñ ayatı ve faaliyeti aqqında malümat azırladı, şairler ise oña bağışlanğan şiirler oqudı. İmran Üseinov, Ediye Kataman, Ankara, UATV.